Sebuah pesawat yang dikemudikan oleh pelatih dan siswa Pusat Penerbang Angkatan Laut Juanda Sidoarjo melakukan pendaratan darurat di tambak di Desa Candi Sidoarjo Selasa sore. Pesawat latih jenis Tobago TB10 dievakuasi oleh petugas ke markas Pus Penerbang Juanda untuk dilakukan pemeriksaan. Tim Pusat Penerbangan Angkatan Laut Juanda Selasa sore berhasil mengevakuasi pesawat latih jenis Tobago TB10 yang mendarat darurat di lahan tambak warga Desa Gebang Sidoarjo. Medan yang cukup sulit dijangkau oleh petugas, pesawat akhirnya dievakuasi dengan cara dipotong per bagian dan diangkut dengan perahu. Bagian-bagian pesawat termasuk mesin utama dibawa menuju markas Pus Penerbang Juanda untuk dilakukan pemeriksaan proses penyelidikan matinya mesin pesawat. Beruntung dalam kejadian ini, 2 awak pesawat yang terdiri dari instruktur dan seorang siswa selamat dan kini masih dalam pemeriksaan Pus Penerbang Juanda. Tobago TB10 T2405 sudah bisa kita angkat ke darat dan selanjutnya kita akan laksanakan dismantling atau kita bagi bagian per bagian. Untuk selanjutnya kita bawa ke Juanda untuk investigasi selanjutnya untuk meyakinkan penyebab dari matinya mesin pesawat. Sebelumnya Senin lalu, pesawat latih jenis Tobago TB10 mengalami mati mesin saat sedang berlatih di wilayah Bangil, Pasuruan. Namun di tengah penerbangan, awak kapal meminta kembali ke pangkalan karena tak kunjung sampai pesawat mendarat darurat di area tambak, Kecamatan Candi. Riko Hardiansyah, Sidoarjo.